хамаандата. Салгыы Чурапчы улууһуттан Боотур хамаандата. Нам улууһун хамаандата. Бүлүү улууһун хамаандата. Чурапчы улууһугар быйыл хүрбэ бэһис төгүлүн ыытыллар Байанай республикатааҕы күрэх үрдүк таһымҥа буолан ааста. Санатан этэр эбит буоллахха, бүтэһик республикатааҕы күрэх эмиэ Чурапчы улууһугар 2019 сыллаахха буолан турар. Быйылгы күрэххэ барыта тоҕус хамаанда кыттыыны ыла республика араас улуустарыттан кэллэ. Күрэх бастакы түһүмэҕэ сыал ытыыта инники сылларга Дьокуускайга ыытыллар эбит буоллаҕына, Быйыл Чурапчытааҕы физкультура уонна спорт институтун кииригэр буолла. Манна бастакы миэстэни Амма, иккиһи Горнай, үсүһү Чурапчы бастакы хамаандата ыллылар. Салгыы күрэх Чурапчы Эбэ күөлүгэр дьону-сэргэни түмэн үгүс көрөөччү көҕүгэр уйдаран саҕаланна. Бу күрэхтэһиигэ уопсай республикаттан тоҕус хамаанда кэлэн кыттыыны кэлэн ыла сылдьаллар. Чурапчы улууһа тэрийэр улуус буоларын быһыытынан икки хамаанда представляйдыр. Чурапчы улууһун Хаҥалас, Бүлүү, Горнай, Нам, Амма, Таатта курдук улуустартан кэлэн бүгүн спортсменнар күрэхтэһэ сылдьаллар. Бу күрэх аан бастаан 1996 сыллаахха Горнай булчуттарын көҕүлээһиннэринэн саҕаланан, республикаҕа тарҕанан күн бүгүн бэрт киэҥ сэҥээриини ылан, сылын ахсын көхтөөхтүк ыытыллар. Бу туһунан бырайыак автора Потап Павлов маннык кэпсиир. Ити буоллаҕына 2012 сыллаахха төрүттэммит булчут күнэ диэн бырааһынньыкка бу биһиги күрэхтэһиибит киэргэл быһыытынан киирэн турар уонна бу күрэхтэһии бу булчут бырааһынньыга тэриллэригэр тирэх буолбут буолбутун биһиги это саарбахтаабаппыт чуолкай это бу биһиги күрэхтэһиибиттэн туохтан хагаланан бу булчут күнэ тэриллэн турар уонна бу күрэхтэһиилэр республикаҕа да билэллэр республикаҕа билэллэрин таһынан Россияҕа да билэллэр Россияҕа сылдьан кэпсэттэххэ кэпсэттэххэ бу маннык булчут күннээххит диэннэр алдьахха үөрэллэр ньусалар алдьахха соһуйаллар. Күрэхтэһээччилэр уопсайа алта түһүмэҕинэн эрбии тииһин курдук эрийсэн кииристилэр, ол курдук сыал ыты кэнниттэн саа ыһыыта, хомуйуута саҕаланна. Бу түһүмэххэ бастакы миэстэни Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын бэрэстэбиитэлэ ылла. Кини кэнниттэн Чурапчы бастакы хамаандата, үһүскэ Нам хамаандатын бэрэстэбиитэллэрэ таҕыстылар. Салгыы булт тематыгар викторина ыытылынна. Манна бастакы миэстэни Чурапчы бастакы хамаандата, иккиһи Чурапчы иккис хамаандата, үсүһү Мэҥэ Хаҥалас хамаандата ыллылар. Бу кэнниттэн биир тыҥааһыннаах күрэх ойбон алларыыта саҕаланна. Дьэ бу күннэргэ Чурапчы эрдэ күрэхтэһиилэр буола тураллар. Ол курдук бу Мин 96 сылтан сылдьабын. Күрэхтэһэн бу военнай күрэҕэр республикаҕа тан сыл аайы сылдьабын да бу иллэрээ сыл тэбии сыл көтүттүм биир икки сыл быһыылаах. Уонна хата ээ наар ойбун алларыытыгар киллэрэллэр. Онон ыарахан, хаамай ыарахаҥҥа. Бу түһүмэххэ Мэҥэ Хаҥалас уола иннин кимиэхэ да биэрбэтэ. Иккис бириистээх миэстэни Чурапчы иккис хамаандата ылла, үһүскэ Чурапчы бастакы хамаандата тигистэ. Бу кэннэ кулуһун оттон чэй ургуруута саҕаланна. Бу түһүмэххэ Чурапчы бастакы хамаандата бастакы, иккис Амма, үһүс миэстэни Хаҥалас хамаандалара ыллылар. Сааскы салгыҥҥа сүүрэн-көтөн сылайа быһыытыйбыт дьону аны тэрийэр бөлөх итии ис миининэн күндүлээн, бэрт минньигэс эбиэт кэмэ саҕаланна. Саха Республикатын бырабыыталыстыбата, Ил Дархана, Ил Түмэнэ бу хамсааһыны улаханнык өйүүллэр. Егор Афанасьевич Борисов Ил Дархан эрдэҕинэ булчут күнүн бу муус устар бастакы өрөбүлүгэр анаан турар. Дьон-сэргэ сүрдээҕин өйүүр. Кэлиҥҥи кэмҥэ бу булт хаһаайыстыбатын судаарыстыба өттүттэн, Ил Түмэн өттүттэн өйүүргэ туспа госпрограммаҕа хайысха баар. Хамаандалар итии киллэринэн, үссэнэн баран салгыы биир саамай көхтөөх түһүмэххэ эстафетаҕа туруннулар. Манна дьэ тоҥуу хаарынан бэрэбинэ устун сүүрүү, барьеры туорааһын, хаар булгунньахтарынан сүүрүү, онтон да атын бииртэн биир уустук түһүмэхтэри туораан, бэрт ыһыылаах-хаһыылаах сэргэх күрэх буолла. Буолаҥҥын аттааххын Эрэллээх эстигэн салааххын Өбүгэҥ бэлэҕэ. Берген сүп-сүптүү саққағын Учорта эн күннү үчаккын Эн ағаң алқыһын иҥэрбит Элбэҕи суулларбыт аһаппыт Бу хаҥас санныгар салааххын Байанай турарар баттааххын Баттааххын Ол оҕу буолаҥҥын аттааххын Эрэллээх эстиген салааххын Өбүкэҥ бэлэҕэ быһахтаах Түргэн бэргэн сипситтүү сахахын Учуорта эн күннү үчаккын Бу түһүмэххэ Чурапчы бастакы хамаандата Боотурдар бастыҥ бириэмэни көрдөрөн кыайыылааҕынан таҕыстылар. Иккиһи Чурапчы иккис хамаандата Тоҕус Томтор уонна үсүһү Мэҥэ Хаҥалас хамаандатын быһый уолаттара ыллылар. Уопсай түмүккэ Чурапчы бастакы хамаандата Боотурдар кыайыылааҕынан тахсан үөрүү үлүскэнин биллилэр уонна Каракат вездеходунан наҕараадаланнылар. Иккис миэстэни Мэҥэ Хаҥалас, үсүһү Чурапчы иккис хамаандата Тоҕус Томтор ыллылар. Үрдээх тыҥааһыннаах күрэхтэһии буолла, оннуттан түгэнинэн туһанан хамаандам уолаттарыгар, өйөөбүт дьоммутугар, уонна дойдубутугар, уонна бу федерациябытыгар улахан махталбытын тиэрдэбит. Бу кэннэ биирдиилээн кыттааччыларга абсолютнай күрэх ойбон алларыытыгар ыытылынна. Манна Мэҥэ Хаҥаластан сылдьар эр бэрдэ иннин кимиэхэ да биэрбэтэ. Бу байанай күрэҕэр ону сылбын кытта сылдьабын республика киэнэ китыһынчабын киһилаахтан бу куоракка бастаан оҥорбуттара онтон быһа кытта сылдьабын. Уонна бастакы сылбарта айбан алларыытыгар эмиэ чемпионнаабытым уон киһилаахха. Бэкигэ эмиэ чемпионнаатыбыт би. Дьэ, аны күрэх саамай күүрээннээх түгэнэ тосхойдо. Эстафетаҕа муҥутуур кыайыылааҕы быһаарар күрэх биирдиилээн кыттааччыларга саҕаланна. Манна бэйэлэрин күүстэрин-кыахтарын, быһыйдарын билинэр сэттэ бастыҥ эр бэрдэ старка таҕыстылар. Мааҕын эстафета барбыт түһүмэхтэрин барытын бу түгэҥҥэ бу эрэттэр эргийэн кэлиэхтээхтэр. Салааххын Өбүкэҥ бэлэҕэ быһахтаах Түргэн бэргэн сүп-сүптүү сахаҕын Учуорта эн күннү үчаккын Эн аҕаҥ алгыһын иҥэрбит Элбэҕи суулларбыт аһаппыт Бу хаҥас санныгар салааххын Байанай турарар баттааххын Баттааххын Ол оҕу буолаҥҥын аттааххын Эрэллээх эстиген салааххын Өбүкэҥ бэлэҕэ быһахтаах Түргэн бэргэн сипситтүү быһахтаах. Эрэллээх эстиген салаакын. Аттаах, саалаах, быһахтаах. Өбүкэҥ бэлэҕэ быһахтаах. Аттаах, саалаах, быһахтаах. Түргэн бэргэн сып-сыптыы сахахын. Ол буолаҥҥын аттааххын. Эрэллээх эстиген салааххын. Өбүкэҥ бэлэҕэ быһахтаах. Түргэн бэргэн сып-сыптыы сахахын. Бучорда эн тымныы ыччаккын. Түргэн бэргэн сып-сыптыы сахахын. Бу курдук биэтэккэ Мэҥэ Хаҥалас уола Тимир Сыдыкбеков бастакынан кэллэ. Кини кэнниттэн тилэх баттаһа Чурапчы иккис хамаандатын кыттыылааҕа Степан Степанов кэллэ уонна Чурапчы бастакы хамаандатын быһыйа Георгий Пугачев үһүс миэстэни ылла. Браблатын өйдөөн истибэккэбин көтүтэ-көтүтэ маннык көтүтэ-көтүтэ ыстаҥалаан барабын бо буурдааммын орохтор ону судья бастаан шубатык баран сахпа этэр бу тохтоон бабаккын хаҥаттан бар диир бону мин ыксы ыксаамын түргэнник хаҥаттан барарын тиэрэ баран түстээм дьэ онто тураммамын иккистээн кэллим ол кэлбиппэр киһим уже ол уже тапка кэлбит эбит иккиэн иккиэн бастыгын быдьаһааччылар болох дьэ дьиннээх киси буолла дьэ ол кисигэ олох күүскэ үлэлээтибит иккиэн Чурапчы уолун кытта иккиэн кииристибит уонна дьарыктаах буолан дуу бу айылҕа туран биэрэн дуу опсынан миэхэ бүгүн ситиһии кэллэ. Бу курдук сүүрбэ бэһис булчуттар күрэхтэрэ Чурапчы улууһугар бэрт тэрээһиннээхтик ааста. Кэлэр күрэх эһиил Нам улууһугар ыытыллара былааннанар.